Okay, Assalamualaikum and hi. So, hari ni kita akan sambung balik lah apa yang kita dah belajar tadi. Kita dah tengok dalam lecture which is indices equation, index equation. So, for today, for the next two videos, kita akan tengok surd equation and log equation. Okay, so ini kita dah tengok index equation. So, now kita akan tengok pula surd equations. So, sama juga kita tahu apa tu rules of surd, macam mana nak tambah surd, macam mana nak tolak surd. Dalam surd tu kena sama baru boleh tambah benda yang sama lah. Okay, so dekat sini saya nak kenalkan the 4 steps untuk kita buat surd equation. Okay, RSRA. So the first R dekat sini ialah we have to rearrange. Okay, apa yang kita nak rearrange nanti kita akan tengok dalam example. Okay, the first R is we have to rearrange, and then we have to square both side. Okay, SBS lah, square both side. Saya tulis lah, nanti kamu tak faham. Square both side. Okay, so the next R is to recheck. This is like the main step yang ramai yang akan terlupa buat. Okay, for surd equation you have to recheck your answer, your solution you have to recheck. And the last one is you have to write your answer. Okay, the correct answer. Okay, so before kita proceed, saya nak mention the common mistake that ramai student yang buat. Common mistake saya dah cakap dah dalam previous video dekat sini, which is bila kita expand surd, let's say if we have square root x plus 2 square. Okay, sepatutnya jadi apa? Sepatutnya ini kita squarekan, square root x square akan dapat x, and then 2 times square root x plus 2 akan dapat 4 square root x, and then 2 square plus 4 kan. Okay, so common mistake yang selalu buat ialah square root x plus 2 square is equals to x plus 4. Ramai yang buat macam ni. Okay, so please don't do this. Don't do this. Tolong jangan expand macam ni, salah. Okay, so now kita proceed to the first example. Example 3, we have square root 2x minus 1 minus 5 is equals to 0. Okay, sebelum tu padamlah ni, kita tengok ada 3 type of questions untuk surd, which is the first one, if we have 1 surd, if we have 2 surds, and if we have 3 surds dekat sini. Okay, so let's say if we have 1 surd, say if we have x, square root x equals to 2, ataupun square root x minus 2 is equals to 0. So what we have to do is we have to put it on one side. So kita biarkan square root x dekat satu side. Okay, itu the first step, I mean the first type of questions. So the second one dekat sini, kalau kita ada 2 surds. Okay, kalau kita ada 2 surd, let's say if we have square root x minus 2 plus square root x plus 1 is equals to 2. So what we have to do is we have to bring 1 surd ke sebelah sana. Okay, let's say kita ada square root x minus 2 is equals to 2 minus square root x plus 1. Okay, so kalau kita ada 2 surd dalam soalan kita, satu kena bawa pergi sebelah. Okay, so kalau kita ada 3 surd pula, contoh kalau kita ada 3 surd, contoh macam soalan ini, apa yang kita kena buat, kita kena make sure satu surd ada dekat sebelah side, satu lagi 2 dekat the other side lah. Okay, so kenapa kita kena buat macam ni? Supaya senang untuk kita proceed untuk step yang seterusnya. So ini semua kita panggil sebagai rearrange. Okay, so kita kena rearrangekan dia dulu. Okay, so the first step tadi kita kata kita kena rearrange. Alright, so kita tengok soalan kita, dekat sini kita ada satu surd je. So if we have 1 surd, we have to put it on one side. So we have to rearrange our question here. So we put square root 2x minus 1 on left hand side. So yang 5 tu bawa pergi sebelah, equals to 5. Okay, so that is a rearrange according to berapa surd yang kita ada. So the next part is you have to square both side. So we have square root 2x minus 1 equals to 5. So square root both side, square root both side pula, square both side, square both side. Okay, so kamu tengok kat sini, kalau square dengan square root dengan square, apa yang jadi? Kita cancel out, straight away kita akan dapat 2x minus 1. Sebab tu kita rearrange tadi kat sini supaya senang untuk kita proceed untuk step seterusnya.
So right hand side we will have 25. So now we just proceed. We have 2x equals to 26. X is equals to 13. Okay? Memang dah ada jawapan. Memang terus dah ada jawapan. Tapi ingat, kalau surd, we have to check our answer. We have to recheck this step here. Okay? We have to recheck. Walaupun ada satu jawapan, dua jawapan, tiga jawapan, we have to recheck our solution. So the next step is we have to recheck. So macam mana nak recheck? Recheck ialah left hand side sama dengan right hand side ataupun tidak. So left hand side kita boleh ambil yang dekat sini yang kita dah rearrange ni, kita boleh ambil yang kat sini. So left hand side is this one, right hand side is this one. So we have to recheck. Left hand side is equals to square root 2 times 13 minus 1, which is we will get 5. And right hand side is equals to 5. Okay, right hand side is equals to 5. So left hand side is equals to right hand side. So ngam lah jawapan kita. So final step is we have to write our answer, which is the final answer is x equals to 13. Okay. Alright, so for third equation, sebelum kita buat apa-apa, kita discover, kita identify dulu dalam soalan tu ada berapa banyak surd. So let's say ada satu surd, we have to rearrange lah, tinggalkan dia satu kat sini. Kalau dia ada dua surd macam ni, kita kena bawa satu sini, satu ke sini. Okay. Alright, let's see example 2. So we have square root 3x plus 1 equals to x. So we have one surd here. The first step is we have to rearrange. So untuk rearrange, surd sahaja tinggal dekat sini. Yang tak ada kena-mengena, kita bawa pergi sebelah kanan. So we have square root 3x plus 1. Okay, tinggalkan dekat satu side. And then we have x minus 1. Okay. And then we can proceed to the next step, which is square both side. Okay, square both side. So we have, nak square dekat sini terus pun boleh, tak ada masalah. So we will have square root 3x plus 1 square is equals to x minus 1 square. Okay, so we expand. We have 3x plus 1 is equals to x square minus 2x plus 1. And then just simplify lah, susun je, arrange. We will have x square minus 5x equals to 0. Okay, so cari x kita apa? X minus 5 equals to 0. Then we will have x equals to 0, x equals to 5. Okay, so dekat sini kita ada dua solution kita ada dua x. So since we have 2x, lagilah kita kena recheck. Okay, so for recheck dekat sini, kena tunjuk for both answer, for x equals to 0 and x equals to 5. So let's say kita tulis recheck for x equals to 0. Okay, saya kecilkan sikit lah. Kecil. Okay. Okay, so recheck for x equals to 0. So kita tengok left hand side kita boleh ambil yang kita dah rearrange ni. Nak ambil dekat soalan pun boleh, tapi susah sikit lah. Tak adalah susah, senang je. Kita ambil yang kita dah rearrange ni. So kita ada left hand side is equals to square root 3 times 0 plus 1. So 3 times 0 plus 1 is equals to square root 1. So equals to 1 lah. Ya, betul ke? Betul lah. So right hand side kita is equals to x minus 1, 0 minus 1, which is equals to negative 1. Which is kat sini kita tahu left hand side is not equals to right hand side. Okay, so kita tahu the answer for x equals to 0 tak boleh terima. Okay, tak boleh terima, so kita kena reject. Okay, so biar je dulu kat situ. And then we recheck for x equals to 5 pula. Sama juga. We have left hand side is equals to square root 3 times 5 plus 1. 15 plus 1 kita akan dapat 16. Square root 16 is equals to 4. Okay, so right hand side is equals to, kalau tak nampak saya ambil yang mana? Saya ambil yang ini Saya ambil yang dah kita rearrange ni.
yang ini. Dekat sini kita recheck balik. Nak guna daripada soalan asal pun boleh, tak ada masalah. Okay, so right hand side is x minus 1. X minus 1 is 5 minus 1 is equals to 4. So left hand side is equals to right hand side. So the final answer, our final step is to state the answer. So the answer would be only x equals to 5. Okay, so x equals to 0 ni tak boleh tulis lah, bukan the final answer, sebab bila kita recheck left hand side is not equals to right hand side. So for third equation wajib kena recheck. So this step must be shown in your working. Okay, alright, so next kita proceed to the next example. Question C. So we have square root x plus square root x plus 2 is equals to 2. So the first thing is to identify how many surds do you have. So in this question we have 2 surds, 1 and 2. So the first step is we have to rearrange. Kenapa nak rearrange? Supaya senang kita nak proceed to the next step. So kita rearrange lah. Okay, yang mana satu nak tinggal sebelah kiri? Yang mana satu yang kamu nak singlekan dia? Nak singlekan yang square root x ataupun nak singlekan yang square root x plus 2? Depends mana-mana yang senang. Okay, mana-mana satu pun boleh. Tapi saya tahu kalau saya tinggalkan square root x plus 2, bila kita squarekan, dia terus jadi x plus 2. Okay, so simple lagi dekat situ. Samalah kalau ini kita bawa pergi sebelah, dia lagi simple. So depends kepada kamu lah yang mana satu yang lagi senang. Okay, so now we rearrange. Kita tinggalkan square root x plus 2 di sebelah kiri. Square root x kita bawa pergi sebelah kanan. Okay, rearrange. Make sure satu surd ni mesti single duduk dekat kiri ataupun kanan lah. So the next step is we have to rearrange. Rearrange pula. We have to square both side. Okay, so square both side. So we will have squarekan ini and squarekan ini. 2 minus square root x square. Okay, so square root x plus 2 square akan tinggal x plus 2 sahaja. So ini ialah common mistake yang saya cakap tadi. Okay, ini tak sama dengan 4 minus x. Ini yang saya cakap tadi. Dah padam dah. Tolong jangan tulis 4 minus x. So expand macam biasa. Okay, expand a plus b square is equals to a square plus 2ab plus b square. Please take note yang ini. So here we will have 2 square, we will have 4 minus 2 times square root. 2 times negative square root x, we will get negative 4 square root x. And then negative square root x square, we will have plus x dekat situ. Okay, so now kita rearrange. Sebelum kita rearrange lah, kalau kamu tengok dekat sini, berapa banyak pula surd yang kita tinggal? Ada satu surd, masih ada lagi satu surd. So kita masih lagi apply konsep yang pertama tadi, rearrange. Konsep yang pertama tadi yang ini, kalau kita ada satu surd, kita tinggalkan dia dekat satu bahagian. So dekat satu side. So kita ada satu surd dekat sini, kita tinggalkan dia dekat satu side. So nak jadikan dia positif, kita tinggal dekat sini lah. So kita bawa 4 square root x dekat sini, yang lain semua pindah sebelah sana. So we will have x minus x 0. 4 minus 2 we will get 2. Okay, so selagi ada square root, kita still apply. Ada 1, 2 ataupun 3 surd. Okay, selagi ada square root, kamu kena rearrangekan equation kamu. And then sama juga, step tu akan berulang. Lepas kita dah rearrange, kita kena squarekan both side. Okay, alright. Ini square both side, jangan lupa squarekan juga nombor yang di depan, which is we will get 16 square root x square, we will get x equals to 4. So we will have x is equals to 1 over 4. Okay, alright. So lagi sekali saya cakap, selagi ada square root, selagi tu kita akan apply RSRA kamu. Okay, dia akan berulang lah sampailah habis dekat situ. So dekat sini sama juga, kamu akan kena recheck. Okay, boleh buat sendirilah ni, tulis sendiri recheck apa final answer kamu, which is obviously x equals to 1 over 4 lah.
Boleh tak bila lepas kita recheck, contohlah saya ada satu jawapan, tapi lepas saya recheck dia tak sama, left hand side is not equals to right hand side. Boleh je jadi. So apa yang kita nak tulis dekat final answer kita? Kita akan tulis sebagai no solution. Okay, so sebab dia ada satu je, x equals to 1 over 4, which is x equals to 1 over 4 pun tak boleh masuk dalam kita punya equation. Okay, it's not the solution. So the answer for this question is no solution. Okay, bukan soalan ni lah, soalan yang bila kita recheck left hand side is not equals to right hand side tu. Okay, so ini kamu boleh buat sendiri Alright, for the last question here, yang ini kita pindah ke muka surat lain lah, nampak sikit. Okay, so kita ada square root 3x plus 1. Kita ada soalan D, square root 3x plus 1 minus square root 2x minus 1 equals to square root x plus 2. Okay, so now kita ada 3 set. So kalau kita ada 3 set, make sure 2 di satu side, 1 di satu lagi side. Okay, jangan biar semua 3-3 duduk dekat satu side, susah kamu nak kira. Okay, so the first step is rearrange. So kita dah rearrange, and then kita squarekan both side. So squarekan both side. Okay, square both side, and then sebelah kanan ngamlah jadi x plus 2 sahajalah. Okay, so sebelah kiri, so ini kena be careful, expand ni kena betul-betul perlahan-perlahan. Okay, so square root 3x plus 1 square, so tinggal 3x plus 1. 2 times square root 3x plus 1 times negative square root 2x minus 1. So here we will have minus 2 square root 3x plus 1 square root 2x minus 1. Okay, and then kita akan dapat plus 2x minus 1. Okay, so ini square root 3x plus 1 square root 2x minus 1 ni kita boleh juga tulis sebagai kita boleh juga tulis sebagai square root 3x plus 1 2x minus 1. Okay, kita sekalikan dia dalam satu set dekat situ. Alright, so apa yang kamu nampak kat sini, kita ada lagi set. Okay, bila kita ada lagi set, kita apply lagi konsep rearrange dengan square both side. So dekat sini kita ada satu set. Okay, kita ada satu set lagi kat sini. So kena tinggalkan dia dekat satu bahagian. Okay, kita tinggalkan lah, kita bawa dia pergi sebelah sana sebab ada negatif kat sini. Yang lain kita bawa semua pergi sebelah kiri. So 3x plus 2x minus x, kita akan dapat 4x. Betul ke? 4x. Okay, 4x. And then 1 minus 1 0 minus 2, kita dapat negative 2. Okay, equals to, so the whole thing here kita bawa pergi sebelah kanan. Okay, akan jadi positive 2, sekalikan semua, 3x plus 1 2x minus 1. Okay, so now kita ada lagi set, kita dah rearrange kan, and then we just have to square both side again. Okay, square both side again. Okay, so expand 4x square, we will have 16x square minus 16x plus 4 equals to 4. So ini semua akan hilang lah, tinggal yang di dalam je, 2x minus 1. Okay, square root ni akan hilang lah, cancel out dengan square dekat sini. Okay, so now expand dan susun lah. So expand dan susun je. So kita end up dengan 16x square minus 16x plus 4 is equals to 4. Sini kita akan dapat 6x minus 3x plus 2x minus 1. So sini kita akan dapat 24x square minus 12x plus 8x minus 4. 16x square minus 16x plus 4. Okay, so susun, jadikan dia quadratic.
24 minus 16, kita dapat 8 x square. Negative 12x plus 8x plus 6x, kita akan dapat plus 12x. Okay, betul ke 12x tu? Negative 12 plus 8 plus 16. Okay, 12. And then last one kita ada negative 4 minus 4, kita dapat minus 8 equals to 0. Okay, so now just quadratic lah. Make sure quadratic equation mesti kena simplify dulu before kita factorize. So bahagi dengan 4, we will have 2x square plus 3x minus 2 equals to 0. So now factorize kan, kita akan dapat 2x minus 1 x plus 2. Okay, so settle dah. Kita actually dah dapat dah x kita, which is x is equals to 1 over 2 and x equals to negative 2. X equals to 1 over 2 and x equals to negative 2. Okay, so now we have to recheck. Jangan lupa, jangan bila dah sampai x sahaja terus settle base inilah jawapan dia. Tidak. Okay, untuk cert wajib kena recheck. Okay, so we have to recheck our answer for both 1 over 2 and negative 2. So recheck. For x equals to 1 over 2 and for x equals to negative 2. Okay, so balik semula ke atas, kita recheck dekat sini. Okay, sebab apa kita recheck yang dekat sini? Dekat sini lah, dekat soalan yang ni. Okay, sebab ini yang kita dah rearrange tadi. Okay, so kita recheck. So left hand side equals to square root 3 times 1 over 2 plus 1 minus square root 2 times 1 over 2 minus 1. Okay, which is kat sini kamu akan dapat square root 10 over 2. And then right hand side kita ialah square root x plus 2. So we will have square root 1 over 2 plus 2, which is sama juga, kita masih dapat square root 10 over 2. Okay, so kita boleh conclude left hand side is equals to right hand side. So x equals to 1 over 2 is our final answer. Okay, how about x equals to negative 2? So sama juga, we have to recheck. Left hand side is equals to square root 3 negative 2 plus 1 minus 2 negative 2 minus 1. Okay, so kalau kamu tengok kat sini, yang ini kamu akan dapat square root negative 5 minus square root negative 5. Okay, so bila nampak je negatif dekat dalam square root, kita automatically tahu yang jawapan tu is undefined. Okay, ini akan jadi undefined. Okay, dia undefined, so tak valid lah x equals to negative 2 kita. Walaupun let's say lah kalau kita letak right hand side kita ialah square root negative 2 plus 2 equals to 0 kan, square root 0. So kita tahu left hand side is not equals to right hand side dekat sini. So jangan lupa state our final answer, which is x equals to 1 over 2. Okay, so kita akan reject lah negative 2 ni. Negative 2 is not the answer. Our final answer is x equals to 1 over 2. Ini wajib kena tulis. Okay, wajib kena tulis. Tak cukup tulis dekat sini je mesti kena state the last part. Sebab tu saya should tulis the final part is A, which is to state your final answer. Okay, so that is how to do surd equation for 3 surds. For 3 surds. Panjang sikit jalan kerja, tapi konsep yang sama. Okay.